Yan. Open hands. Yan. Open pa. Ito asawa ko, ma'am. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Open mo yung hands. Oo. Tingin dito, tingin dito. Tingin dito. Andito yung duyan. Tingin dito. Raymond. 1, 2, 3. Oh, dito naman sa ano. Mabilis na po tayo lahat. Kayo pala. 1, 2. Tingin dito, muli. Tingin dito. Dadapak ka. 2. Okay, 1, 2. 1, 2. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Open lang, open hands. Yun, ganyan o, ganun. Dalawa. Okay, 1, 2. Okay, 1, 2. 1, 2. Isa pa, isa pa. 1, 2. Okay lang.